Tabata un dia largo, pero mi ta kere cu por fin e tema aki a wordo trata den sala di Parlamento. Pa hopi tempo caba mi a mantene un silencio pa loke ta trata e tema di Saba. Pakico mi ta bisa esaki? Pasobra den un forma elegante mi a asumi e posicion cu mirando cu Saba a escoge pa cuminsa un kort geding, di no papia riba e tema aki y a warda te e momento cu e vonnis bin dilanti y una bes cu esaki tabata cla, mi a bin Parlamento pa asina kina elabora y atende cu cada un di e puntonan cu a wordo yama, e reunion aki a wordo yama anteriormente pa e fraccion di mas y fraccion di avp. Y mester bisa cu e puntonan tur a wordo contesta, e preguntanan mi a elabora riba tur esakinan pa trece claridad y mas cu tur cos trece e e e confiansa loke ta necesario pa asina kinan tanto e trahadornan di Saba y tambe e famianan y e adultonan mayornan cu mester di e cuido aki wordo garantisa cu nos no ta pone ningun momento nan cuido y tampoco e trahadornan nan trabou na peliger. Mi mester bisa cu e anochi a culmina cu caminda un mocion a wordo presenta y unanimamente tur 18 parlamentario den parlamento, den sala di parlamento a vota na fabor di e mocion aki nan y ta netamente e mocion unda ta urgi gobierno pa garantisa e cupo di trabounan y tambe urgi gobierno pa garantisa e cuido necesario cu nos adulto mayornan mester di dje. Y aki nan nos tur tin cu para keto pasobra mi a bisa esaki na varios ocasion durante e reunion publico aki cu ningun momento gobierno lo perhudica e trahadornan y tampoco e adulto mayornan cu mester di cuido. Esaki ta algo cu nos lo garantisa y nos lo hiba e mensahe aki tambe cu nos a haya for di Parlamento di Aruba pa garantisa cu e trahadornan y e adulto mayor por tin e cuido y tambe e cupo di trabou garantisa. Y di e forma aki nos a bin ta hiba un maneho no solamente riba e 200 pashentnan cu tin den Saba, pero tambe e 170 nan cu tin riba e wachtlijst y tambe e mas di 250 nan cu tin den tur e kasnan di kuido privá. Gobièrnu di Aruba i ami komo Minister di Asuntu di Adulto Mayor ta trahando riba un maneho integral i dentro di poko esaki lo wòrdu publiká tambe ku henter di komunidat di Aruba por ta al tanto di kiko ta e maneho su kontenido ku nos ta hibando. Entonces mi kier kulminá awe ku mirando ku e reunion a kulminá den un forma positivo kaminda ku unánimamente Parlamento a vota na un moshon ku ta duna mi konfiansa ku anke nos por tin diferensia polítiko, pero ora ta trata di e trahadornan di Saba i tambe e adultonan mayor, nos por tin e nanishi riba e mesun direkshon.